Vahel on kollane, aga vahel on ikkagi punane. Kumb ja millal, seda selgitab videokohtunik. Voorud ei ole sarnased ja Premium liiga 10. Vooru võib suurte otsuste mõistes kindlasti tagasihoidlikuks pidada. Väljakul ei määratud ühtegi penaltit ega otsest punast kaarti ning 8 põhjalikumat videokohtuniku kontrolli ei andnud põhjust ka väljakul tehtud otsuste muutmiseks. Samas huvitavaid ja kõneainet pakkuvaid olukordi siiski jagus. Esmalt vaatame Levadia Kalju 55. Minuti võimaliku punase kaardi olukorda, kust kaardist tulenev otsus küll mõnevõrra viibis ning lõpuks kollase kaardiga päädis. FC Levadia ja Nõmme Kalju kohtumise 56. Minutil tormas vastase karistusala suunas Levadia ründaja Felipe Felicio. Kalju kaitsja Danil Mašenko niitis tal jalad alt, ise enda ja abiliste karupidamise järel otsis peakohtunik taskust kollase kaardi. Kohtunik fikseerib korrektselt rikkumise, on pigem meelestatud kollasele kaardile, kuid enne kaardi näitamist soovib saada lisasisendit abikohtunikult. Arutelu lõpuks jääb kohtunik esialgsele otsusele kindlaks ning hindab olukorra lubava rünnaku peatamiseks ning karistab rikkujat kollase kaardiga. Seejärel informeerib ta voorruumi, et kaalukeeleks oli lähedalasul teine kaitsja, kellel olnuks võimalus olukorda sekkuda. On mõistetav, et mingi otsus vajab väljakul lisaaega, et kaaluda erinevad detaile ja suhelda näiteks abikohtunikega. Piiripealsetes olukordades toetame alati kohtunike ning ka sel korral on kohtuniku otsus määrata kollane kaart korrektne ja seda just rikkumise asukohta ja teise kaitse lähedust arvestades. Siiski hilisem karistuslöögi sooritamise asukoht on miski, mille tõttu kohtunikud endale tuhka peavad pähe raputama. Järgnevaks vaatame kahte karistusala olukorda United Paide mängust, kus mõlemal võistkonnal oli ootus ja lootus saada määratud enda kasuks 11 meetri karistuslöök. Nõmme Unitedi ja Paide kohtumise 4. Minutil kukkus vastase karistusalas pärast Unitedi kaitse Karl Läänelaiu jalasirutust Paide ründaja Siim Luts. Kas kontakt mängijate vahel oli piisav, et Paide pidanuks sealt saama penalti? Kohtunik jääb olukorrast pisut kaugele, kuid mõistab õigesti, et tegemist ei ole kaitsepoolse rikkumisega, mis ründaja kukkumise põhjustaks. Videokohtunik kontrollib olukorda erinevate nurkadelt, tuvastab kiiresti küll jalakontakti, kuid jääb korrektselt sarnasele seisukohale väljaku kohtunikuga. Tegemist ei ole penalti väärilise rikkumisega, vaid vastupidi. Penalti on üks selgelt vale otsus, kus selle määramisel on üks oodatud videokohtuniku sekkumine selle tühistamiseks. Ründaja on see, kes soovib väga õrna kontakti ära kasutades penaltit välja meelitada ning tegemist on simuleerimisega, kus ründaja pidanuks saama kollase kaardiga karistatud. Unitedi ja Paide mängu 17. Minutil tegi vastase karistusalas pealelöögi Unitedi keskkaitsja Jakub Luka. Pall tabas Paide kaitsjat Nikita Baranovit, ent kas Baranov blokeeris löögi käega? Videokohtunik alustas põhjalikumat uurimist. Nurgalöögi järgne pealelöögi olukord Paide karistusalas, kus väljaku kohtunik selgelt käega mängu rikkumist ei näe ning laseb mängul jätkuda. Videokohtunik kontrollib olukorda erinevatest kaamerast, tõdeb, et toimub palli ja käe kokkupuude, kuid samas ei leia ühtegi kaamerat, mis tõestaks, et palliga tabamuse hetkel oleks kaitse käsi kehast eemal ja ebaloomulikus asendis. Parima aimduse olukorrast annab väravatagune kaamera, mis näitab kõige paremini kaitse vasaku käe asendit ning kaader haaval liikudes näitab pilt, et keha pöörates jääb kaitse kõverdatud käsi pigem loomuliku asendisse keha ette ja eemaldub alles löögi tulemusena. Ehk sai selgemaks. Kui ei, siis tuleb oodata järgmist osa.